100% apni la phone te tai la phone live use kuribo paribo de. 100%. Hello, aro welcome back, bro. Subscribe kuribi, like kuribi, share kuribi. Aji la toh bishi important hobo de. First te comments kuri dibi, chokri chokra khan comments kuri dibi. Wedding la chokri chokra boyfriend girlfriends la kotha kobo de. Apni khan mota ke bishi wedding ase, nohole maiki khan bishi wedding ase. Apni bishi bhal pai na, tai ke morom kore. Hoile bi tai manu logor te kotha kuri ase. Etu kina apni dhuribo? Etu koi dibo na nai? Etu ekta tai laga phone tu apni la phone te connect kuri kena dhuribole, apni live dhuribole dibo. Number two, tai ke kun call kuri ase, kun para text kuri ase, sob apni la phone te dikhi ase. Number three, etu khan kobole ahi kena ase. Mister Black Handsome. Bishi wedding ase. Manu tu suicide kuribole olabo tu thoka bazi nakuribi. Black namaribi. Pap pabo. Etu moi nisna thakibi. Moi la maiki wedding thakile na, moi direct connect kore. Hosa koa. Moi la maiki tu text kore, wedding kore, time nai, taxi to lobo koina bi wedding. Sunday ase church jabo koina bi wedding na. Hoile bi moi direct live. Etu para moi ke log kuribo napare. Ekta tu ki ase koile tu apni laga ATM lui jai, mobile bi lui jai. ATM para poisa kiman ulaise apni la mobile te ahe. Mobile bi tai lui jai. Tu mobile la text delete kuri dise. Tu apni kina thuribo etu? Etu sob sikai dibo. Etu laga tricks sikai dibo na nai, tu khan ke first te comments ke moi ke di dibi tu. Upload kuribi. Kam nai na. Hoile tu moi upload nokuribo. Oh, etu tu bishi bhal kotha ase toh. Dibi na, na. Ena koile tu moi etu tricks tu bonai na tu khan ke text kuri dibo. Aro apni personal ahibo koile tu etu contact te call kuribi. Call kuribi, moi ke huda hudi kuribi. Time thakile WhatsApp kuribi. Hoile moi ke bishi, 75% moi ke time nai. 25% hi ase time tu. Etu nimite apni khan etu chukri chukra line te bishi mane, hoitu hosa ase tu. Tai para chari dise koile tu kam kuribo bi mon nai na. Etu boyfriends, girlfriends, etu tu na, jangsan ase de. Khushi bi ase, kandibo la bi ase na. Etu nimite etu jangsan ase. Etu tu apni la mota para, apni laga girlfriends para misa misi kotha kure na nakure, call waiting ase, latrine jabo waiting, taxi dalo waiting, kapra dholo waiting, sadi lor pero waiting na, ena thakile direct moi ke comments kuribo pare, sikai dibi, Mister Black Handsome na, ena kobo pare de etu khan.